Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин, тодматске элькун иворъёсын. Кизнерысь химиосьтӥрлык быдтонъя заводын азьланяз дары поттон радъямын луыны быгатоз. Казаньысь порох поттонъя заводэз шаерамы выжтон сярысь ӵектон чузъяськиз берпуметӥ химиосьтӥрлыкез быдтонлы сӥзем ужрадын. Отчы люкаськизы ожгарчиос, тодосчиос, мукет кунъёсысь делегациос, Россиысь промышленностья министерствоысь кивалтӥсьёс, оглом 300 котыр адями. Ужрадэ озьы ик пыриськизы Россия президентлэн Приволжск федерал округъя ужоскето адямиез Михаил Бабич, элькун кивалтӥсьёс. Кызьы верамын вал ужрадын, та нунал историын пусйымон кылёз. Угось Россиын та дырозь утиськыса возиськись 40 сюрс тонна химиосьтӥрлык ваньмыз быдтэмын. Москваен меӵак герӟет дыръя сое пусйиз кунлэн президентэз Владимир Путин но. Россия химиосьтӥрлыкез уже кутонтэм сярысь калык куспо конвенцилэсь куронъёссэ быдэстӥз. Таӵе ик вамышсэ витиськом США-лэсь но, шуиз Россия азьмурт. Заводын ужъёс матысь куинь-ньыль ар ӵоже азьланьтӥськозы на. Ӧнерчиос химиосьтӥрлыкез быдтон ужлэсь бервылъёссэ утялтозы. Азьланяз татчы мукет производство усьтыны чакламын. Популярность этих объектов сейчас растёт. Вот, и появляется всё больше и больше компаний, которые предлагают какие-то варианты использования этих объектов уже, так сказать, и в других, в том числе, целях, о чём тоже министр промышленности сегодня доложил. Это и фармацевтика, это и химическое производство, ну и многие другие направления, под которые эти объекты могут быть использованы в дальнейшем. Анай кылъёсты дышетонъя федерал катрадлыке воштонъёс пыртон, кылъёсты интернет вотэсын кутон, Москваын финн-угор корка усьтон. Та но мукет тунсыко но туж кулэ ӵектонъёс чузъяськизы Россиысь финн-угор калыкъёслэн съездазы. Тодады вайтом, ортче со Коми элькунлэн шоркараз, Сыктывкарын. Толон вал ӧтчамлэн кыкетӥ нуналэз. Делегатъёс но экспертъёс ужало секциосын. Кыл, дышетон, наука секция. Татын котькуд ӧтчамын валтӥсь вераськон луэ. Финн-угор калык бадӟым семья, соин шумпотонъёс но, шугъяськонъёс но пӧртэмесь. Кылсярысь, Комиын, Мордовиын анай кылъёс одно дышетоно тодметъёс пӧлы пыртэмын. Мордваын кун университетазы но вань факультетъёсын эрзя яке мокша кылъёсты дышето. Приказ министра образования Республики Мордовия, который появился где-то лет почти 15 назад, ну, чуть поменьше. И вот с тех пор мордовские языки, мокшанские, эрзянские языки начали внедряться в школах. Вначале, конечно, ну, были какие-то непонимания, вот, некоторые зачем. Вот, но у нас есть закон о государственных языках. Мордовские языки, они тоже государственный язык в республике у нас. Вот поэтому мы имеем право ссылаться на закон. Мукет югдур асьмелэн: удмурт кыл одно дышетоно предметъёс пӧлын ӧвӧл, соин ӵош нокин уг люкеты та тодметъя тодон-валан басьтыны. Но кӧня час сётэмын анай кылэз дышетонлы? Наталья Кондратьева ӵапак со валтӥсь докладэз лыдӟиз кыллы сӥзем секциын. Пусъе, ӵапак часъёслэсь лыдзэс федерал центрын юнматоно. Озьы ик саклык висъяно выль технологиосты уже кутонлы. Озьы бере, бюджет интыос понна нюръяськоно. Делегатъёс понна мукетыз валантэм югдур — анай кылэз дышетон понна куриськонъёс. Котькуд анай-атай табере гожтыны кулэ заявление, солэн пиналэз анай кылыныз мед дышетоз шуыса. Со тоже туж паймымон югдур, малы ке шуоно, анай кыл, со котьку но анай кыл, соин ик сыӵе заявлениос малы кулэ кадь. Ваньзэ тае лыдэ басьтыса, мон малпасько, съездын ужасьёс выль луонлыкъёс, выль механизмъёс шедьтозы, кызьы та катрадлыкез азинтыны, кыӵе официальной документъёс асьмеос кутыны кулэ. Катрадлык азинтэмын ӧз ке луы та удысын, валамон ини, кылъёслэн ӵуказе нуналзы сярысь асьмеос шугъяськомы, мар вераны. Мукетыз вераськон ивор вӧлмытӥсьёсын герӟаськемын вал. Туннэ бадӟым саклык интернет вотэслы. Озьы ик лулчеберет но этнотуризм тужгес но трос калыкез люканы быгато, валэкто делегатъёс. Москваын финн-угор корка усьтыны малпамын. Нимысьтыз вераськон нуэмын егитъёс, бизнес сярысь. Саклык висъямын йӧскалык ужпумъёсты сэрттон-пертчонэз катъёсын юнматонлы. Юргис Алексеев, Елена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарысь клинико-диагностической центр сюлэм но сэр висёнъёсты алонлы но соосын нюръяськонлы сӥзем меӵак герӟет ортчытоз. Сюлэмлэн дунневыл нуналаз шаерамы улӥсьёс эмъясьёслы телефон пыр пӧртэм юанъёссэс сётъяны быгатозы. Солэн номерез 683 786. Меӵак герӟет кыстӥськоз ӵукна 9 часысен лымшор бере 15 часозь. Дуннеысь сюлэмъя федерация ивортэмъя, инфарктэн но инсультэн сэрен улонысь дырызлэсь вазь кошкон учыръёсты 80 процентсэ алыны луэ, адями таза улонэн эшъяське ке. Котькудӥзлы, кин сюлмаське тазалыкез сярысь, эмъясьёс доры ялан ветлоно. Тыршоно урод сямъёслэсь куштӥськыны, куаемлэсь утиськыны. Чакласа возёно вирзӥбетэз, холестеринэз но вирысь сакырез. Тазалыкез утисьёс верало, музъем вылын адямиосты тужгес быронэ вутто ӵапак сюлэм но сэр висёнъёс. 17 миллионлэсь ятыр мурт арлы быдэ соосын сэрен югыт дуннеен люкиське. Матысь арнянуналэ арлыдоослэн калыккуспо нуналзы. Трос аръёс ӵоже ини солы сӥзьыса шаерысьтымы мӧйыосты Ижкарысь циркын ӟечкылало. Туннэ но цирк возьматонэз учкыны элькунмылэн пӧртэм сэрегъёсысьтыз сюрслэсь трос арлыдоос люкаськозы. Ижкарысь циркын арлыдоосты сӥлы каро ини 2003-тӥ арысен. Туэ но тужгес мылокыдоосызлы шудӥсьёс шаермылэн шоркараз праздниксэс пусйыны. Пенсие потыса но тросэз соос пӧртэм ужрадъёсы пыриськыны тыршо. Егитъёс пӧлын валэктон уж нуо, шаермылы гажан мылкыд пыӵато. Нош цирк — со шумпотон, капчи мылкыд кузьман, огъёзъёсынызы пумиськон, азьланяз улыны, ужаны кужым люкан. Совето Союзлэн Геройзлэсь юбилейзэ пусйыны дасясько Игра ёросысь Зура черкогуртын. Спиридон Михайлович Стрелков вордскем дырысен туэ 100 ар тырме. Гуртозылэсь нимзэ калыке вӧлмытон ласянь трос уж нуиське школаын но, культура юртын но, музейын но. Нош юбилейзэ пусйонлы, 8-тӥ шуркынмонлы, пӧртэм ужрадъёс дасяло. Спиридон Стрелков вордӥськиз начар семьяын, 12 нылпи пӧлысь ньылез гинэ улэп кылизы. Спиридон туж кышкасьтэм, вал-валъёсты яратӥз. Тазьы кутске героен тодматон Зура черкогуртысь Стрелковлэсь нимзэ нуллӥсь музейын. Спиридон Михайловичлэн котырез пӧлысь татын номыр ӧвӧл, чыжы-выжыезлэн корказы сутскем. Анаезлы гожтэтсэ гинэ шедьтӥллям на. Героез тодӥсь адямиос но ӧвӧл ни. Веранъёсазы пыкисько Герман Ходыревлэн «Солдат Спиридон Стрелков» документальной повестез вылэ. Со «Кинжальный огонь» нимаськись тактикаез ожмаськоназ кутӥз. Куке тушмонэз лэзиськод туж матэ, но шуак потыса былыны кутскиськод. Соин солы куинетӥ степенё слава орден сётэмын вал. Нош герой ним сётӥзы быремез бере гинэ, 1945-тӥ арын Днепр шур дорын бартырлыко ожмаськемез понна. Стрелковлэсь нимзэ данъян, калыке вӧлмытон бордын гуртооссы зол ужало. Ветеранъёслэн огазеяськонзы ӵектэмъя, 15-тӥ арын черкогуртэ пырон азе стела пуктӥзы. Со аре ик геройлэн анаезлэн Мария Тихоновналэн ӝуам корка интыяз данъян рама кылдӥз. Гуртооссы куакъёс но писпуос мерттӥзы, шутэтскон инты лэсьтӥзы. Нош туэ клубын но музейын ужасьёслэн кичӧлтэмзыя, гуртысьтызы ужбергатӥсьёслэн юрттэменызы геройлы сӥзем инты эшшо но чебергес луиз. Гожтӥм вывеска, мед ваньзы адӟылозы шуыса ма та инты. Туж чебер, туж сяськаё. Но ӧй вал сыӵе вывескаез, нокин уг тоды вал. А пуктӥмы клубъёсын, ӵош ваймы, асьмеос поталлямы, гуртоосмы но потазы, ужмес адӟыса, ваньзы юрттӥзы. Зура черкогуртысь шоръёзо школа но Спиридон Стрелковлэсь нимзэ нуллэ, пырон азяз солэн барельефез лэсьтэмын. Школалэн одӥгез борддорез но Стрелковен тодматэ. Геройлы сӥзьыса котькуд ар вордӥськем нуналаз линейкаос ортчыло. Дышетскисьёс пӧртэм ужрадъёсы пырисько, геройзылэсь нимзэ быгатэмзыя данъяло. Ми пыриськимы элькун конкурсэ, «Виртуальный музей памяти» со нимаське вал. Отын нылашкамы кыкетӥ инты басьтӥз. Стрелковлэсь улэм-вылэмзэ мадиз, солэсь подвигзэ мадиз. Дано гуртозылы сӥзьыса, 70-тӥ арысен Зура черкогуртын Стрелковлэн призэз понна куасэн бызьылонъёс ортчо. Татчы пырисько быдэс элькунысь спортсменъёс. Котькуд ар нылпиос но егитъёс пӧлын суредаськон конкурс ялэмын луэ. Туэ геройлэсь вордӥськем нуналзэ эшшо но паськыт пусйыны малпало. Милям луоз фестиваль солдатской песни. Ми витиськом мукет ёросысь но калыкез, кырӟасьёсты. Оскы мон, Спиридон Стрелковлэн нимыз ноку уз вуны. Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь операя но балетъя Пётр Ильич Чайковский нимо театр выль сезонзэ усьтыны дасяське. 60-тӥ сезонлы кутскон сётэмын луоз вуоно арняе операосысь аръёсын но люкетъёсын кылдытэм концертэн. Со но юбилей сезонлы чакланъёссы сярысь ивортӥзы туннэ театрлэн кивалтӥсьёсыз. Юбилей сезон пусйымон луоз тунсыко пумиськонъёсын. Нырысь ик витё Италиысь кырӟасез Кьяра Таиджиез, со операын валтӥсь партиез кырӟалоз. Сезон ӵоже Ижкаре вуылоз на Швейцариысь кырӟась Марко Чингари. Со сяна но трос тунсыкоез витё операез но балетэз яратӥсьёсты юбилей сезонын. Сцена вылын нуналлы быдэ мыно репетициос. Учкись кылзысен пумиськонэз чидатэк витё ни артистъёс но. Удмурт кун филармония выль сезонзэ усьтӥз ни кылем арняе. Татысь коллективъёс понна со аспӧртэмлыко сезон. Туэ филармония кылдэм дырысен 80 ар тырмиз. Вань концертъёс но мукет крезьгуро ужрадъёс та котырес лыдпусэн герӟаськемын луозы. Выльдӥськонъёстэк но илась. Егит эктӥсьёсын но кырӟасьёсын узырмиз «Италмас» ансамбль. Соосты кыскон бордын уж вазенгес кутскиз. Егитъёс палэнысь лыктэмын, удмуртъёс пӧлазы ӧвӧл. Милям задачамы не только басьтыны нацкадръёсыз, а как минимум соос мар ке но кулэ лэсьтыны, малы ке шуоно, ми вераськиськом профессиональный академический ансамбль сярысь. Соин ик азьланьтом ужмес школа-студиен. Туннэ Шарканын «Элькуновидение» конкурсэ пыриськон понна ёрос вожвылъяськон ортчоз. Вань 15 муниципал кылдытэтъёс асьсэлэсь артистъёссэс возьматозы. Шаркан ёрос «Элькуновидение» ӵошатсконэ арлы быдэ пыриське, кык пол вормылӥз. Котькуд вожвылъяськонын чузъясько Татьяна Хохряковалэн кырӟанъёсыз. Туэ но солэсь гожтэм кырӟанзэ быдэстоз кык вайись артист. Тани туэ но сётӥзы, вазиськизы, куризы кырӟан, мынам со гожтӥськиз, пӧрмиз, мон малпасько, туэ но сцена вылын со чузъяськоз. Характерез ӧжыт мукетгес со, лирической, шуом, философской кыӵе ке но пуштросъем. И туэ арганэн мон сое ӧй лэсьты, а гитара вылэгес пукиськи. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.